Róbert Logi upp kaðalinn og farir á hann sér við, þannig er hann eins og apar faraðir upp og þá er það bara inn í bíl en dugar tími Lundaskóla til Sigurs? Já, það held ég. Hvað finnst þér erfiðast í brautinni? Dekkin, ég er svo heitum að dekkin og kaðal eins og en léttast? Hann að fara upp, hann að hangi í dæmi.